poroʻi o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau ʻōparau. Topa te hau i muri mai i te faʻaararaʻahia e faʻaruru i te pae taiʻarapu toʻoʻa o te rā i te miti pūai. ʻAita e fifi rahi i tāpurahia i te roaraʻa nō teie mahana. Maoti atoʻa rā te mau faʻaueraʻa, te mau ʻoire, tō te tōmitera teitei, pūʻohuraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. ʻĀ, ʻoutou te mau fatu poti marara e poti ʻauhopu, nō te fānaʻo faʻahou i te faʻaʻoreraʻa tute i niʻa i te mōrī, tītauhia ʻoutou e tāmau i te poito faʻaara VMS i niʻa i tā ʻoutou fauraʻo, muri mai i te ʻāvaʻe tetepa, mai te peu eʻita ʻoutou e auraro i teie faʻaueraʻa a te piha ravaʻai, e ʻere ia ʻoutou i te tauturu moni. E te pae hopeʻa o teie nei veʻa, te pupuhi pēni paintball, te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, te hōrue, tae noa atu te hoeraʻa vaʻa, tā tātou ia faʻanahoraʻa toa māʻona arataʻihia e tō tātou ʻaito tūʻaro, ʻo Juliano Tautu. I mua ia i te faʻaararaʻa miti pūai i te pae taiʻarapu toʻoʻa o te rā, ʻua rave te tōmitera teitei i te faʻaotiraʻa e ʻōpani te mau tere nā niʻa i te miti, ʻōpani atoʻahia te mau fare haʻapiʻiraʻa. I te roaraʻa o teie mahana, ʻua vai ra noa te mau pū ārairaʻa ʻati a te mau ʻoire, ʻia maraʻa noa atu te vāveʻa, ʻaita rā te mau ʻutuāfare i fifi noa aʻe i teie mahana, e ʻite mai ra ʻoutou, noa atu ā teie mau ʻōpanipaniraʻa, ʻaita te reira i faʻaʻōtohe noa aʻe i te feiā hōrue. Mataʻi Horaʻi e ʻo Heiroa Tuʻahu. Roto i te matahiti, tīaʻi noa rātou terā vāveʻa rahi, ā, tupu i te taime niho tiaʻau. E ʻite rātou haere i ʻō, i faʻaheʻe rātou i ʻō aʻe te Muriavai, ā. I ʻō rātou faʻaheʻe te ʻare Muriavai. Nā ʻoutou noa mātaʻitaʻi, mea huru hāviti tō ia hiʻo nā hia atu, ā. E tamariʻi te ahupoʻo teie e faʻatinitini nei teie vāhi hōrueraʻa tuiroʻo. Tamariʻi faʻaheʻe atoʻa ra ʻo Milton Parker. I mua i te mau ʻōpanipaniraʻa nō te hopuraʻa i te miti, tītauhia i teie tāvana tuhaʻa nō te ahupoʻo nei i te faʻaʻohipa i te mau faʻatureraʻa. ʻAita te ʻare tātahi, ʻaita roa atu mea tātā, ʻaita roa atu hiʻo. E pauroa terā mau tamariʻi i faʻaheʻe ra, tē vai ra tō rātou metua tātahi. Tē hiʻo poʻo ra tō rātou mau tamariʻi i faʻaheʻe ra. E ʻite mai ʻoutou, ʻaita hōʻē fifi nehenehe tupu. Mea huʻa roa te ʻare, e tē parauhia ra te haere noa atu ra te marū ra. Même avec les interdictions, vous, ça vous empêche pas de venir ici et de surfer la vague ? Non, c'est top. Il y a des tubes et il y a du monde aussi. C'est pas risqué ? Non. Non, c'est petit les vagues. I mua i te mata hiʻopoʻa o tō rātou mau metua teie mau tamariʻi i te hōrueraʻa. ʻOaʻoaraʻa poto atoʻa ra. E ʻia mai te mau mūtoʻi e tārape nei teie mau tama, e hoʻi mai te pae tahatai. Tē vai ra ʻua faʻaroʻo, tē vai ra e tāpiti ai te parau. ʻĀreʻa nō teie mau ʻōpanipaniraʻa i haʻamauhia i tō te hau farāni, ananahi pō e hope ai. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi i te pū IEOM, ʻua pūharahia mai te pūʻohuraʻa o te mau tītorotororaʻa i ravehia i te huru o te oraraʻa o te taʻata. Mea maitaʻi ānei ʻaore ia ʻaita, e au i te pū a te Sérum, pū teie ʻo tē tiaʻau nei i te tāpura faufaʻa nō te mau fenua nō te ara moana. I niʻa i nā 193 mau fenua i tāpurahia i roto i teie nei tītorotororaʻa, tei niʻa ʻo Pōrīnetia i te tiʻaraʻa 72, e mea maitaʻi te oraraʻa o te nūnaʻa. E ʻia faʻaauhia rā i te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua nō Oteania, tei niʻa ia tātou i te tiʻaraʻa toru, i muri noa mai ia ʻOteraria e ʻo Aotearoa, haʻapāpūraʻa a Rarahu Maha Chiang. Nō te faito te faufaʻa faʻahotuhia e te hōʻē fenua e hiʻohia te parau o te PIB. Terā rā, ʻua haʻamanahia i te hau ʻāmui i te matahiti 1990 i te hōʻē rāveʻa ʻē nō te tītorotoro maitaʻi te huru oraraʻa e te maitaʻi o te hōʻē nūnaʻa, piʻihia Indice de développement humain, IDH, ʻia haʻapotohia. Parau mau e mea faufaʻa terā e toru tuhaʻa ʻia hiʻopoʻahia, terā rā mea rahi ïa te mau tāpaʻo e tano ʻia hiʻohia. Inaha, e hia rahiraʻa piahi e faʻaruʻe ra i te haʻapiʻiraʻa i te 15raʻa o te matahiti, e e aha te numera o te mau piahi e roaʻa nei te parau tūʻite baccalauréat, e tē vai atu ra. E mau rāveʻa teie ʻia nuʻu faʻahou ā te maitaʻi o te hōʻē fenua. Nāhea e faitohia i te reira, e hiʻohia e toru tuhaʻa, ʻa tahi te faito o te oraraʻa o te hōʻē taʻata, te piti te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e te toru te puʻe tau ora o te hōʻē taʻata. Polynésie, donc ça vaut, hein. I te matahiti 2022 ra, ʻua naeʻahia ia Pōrīnetia te nota ʻaore tōmā e 803, te faito maitaʻi roa aʻe o te oraraʻa o te hōʻē nūnaʻa. ʻUa ō ia ʻo Pōrīnetia i niʻa i te hōʻē faito maitaʻi roa. I te hiʻoraʻa a te pū numeraraʻa, ʻaita teie tītorotororaʻa e ravaʻi maitaʻi ra te tumu i te mau 10 matahiti noa teie ʻohipa e ravehia ai. I muri rā i teie faito faʻahiahia, tē vai atoʻa ra te tahi paruparu, inaha, i roto noa ia Pōrīnetia, mea rahi te mau fifi maʻi e faʻaruruhia ra e te nūnaʻa, mai te maʻi ʻōmaha tihotā, te maʻi pōria e te vai atu ā. Nā te reira noa mau tāpaʻo e faʻaiti te puʻe tau ora o te hōʻē taʻata. Te tiʻaturiraʻa, ʻia faʻaʻohipa te mau poritita i teie mau hiʻopoʻaraʻa nō te ʻāvaiʻa te oraraʻa haʻapiʻiraʻa e tō te ea i te fenua nei. I te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Te Tara o Maiʻo i Pīraʻe, ʻa piti matahiti i teie nei, ʻua iritihia te piha faʻaineineraʻa nō te mau piahi BTS ʻaore ia licence ʻo tē tūtava nei nō te faʻaō atu ia rātou i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei i te ara. Haʻapiʻiraʻa nō te tōroʻa tiaʻauraʻa faufaʻa e te faʻahoturaʻa. Hiʻo mai na tātou i teie pō i te parau o te mau piahi tei fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō roto mai i teie nei piha taʻa ʻē, hōʻē matahiti te maoro, rātou tei fārerei-roa-hia atu e tō mātou mau pāpaʻi veʻa ʻo Vaitiare Nauta e ʻo Louis Rival Perkins. Niʻa i te roaraʻa hōʻē matahiti, ʻua riro te piha faʻaineine ATS Éco-Gestion ei rāveʻa nō te mau piahi BTS ʻaore ia licence e tūtava i te haʻapiʻiraʻa faʻaineineraʻa ia rātou nō te mau tataʻuraʻa nō te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei i te pae o te faʻahoturaʻa e te tiaʻauraʻa. Nō teie matahiti, 16 rahiraʻa rātou mau piahi i manuia i te tau faʻaineineraʻa, e rotopū ia rātou, Mana Ariʻi te tahi o tei māʻiti i teie piha. Nō roto mai vau i te hōʻē piha BTS tāpihoʻoraʻa i te ara o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Lamne. E i te hopeʻa matahiti, ʻua faʻaara mai tō mātou ʻorometua Barcelo Vahine e iritihia teie piha haʻapiʻiraʻa. Mea nā reira vau i te tāpaʻoraʻa iāʻu, ʻia tūtava atu ai vau i te fenua Farāni. ʻA piti matahiti te iritiraʻahia teie piha haʻapiʻiraʻa, tā te mau ʻorometua ia e ʻōpua nei e faʻatianiani, ʻa tiaʻahia Pōrīnetia. Tē tāmata nei mātou i te ʻāua haʻati i te mau motu nō te faʻatianianiraʻa i te piha haʻapiʻiraʻa. ʻAita ui nei mātou e tōraʻi ātea nā roto i te roro uira, mea rahi te aniraʻa te fifi noa, tē haʻatopa nei te morare o te tahi mau piahi. E piha faʻaineineraʻa hoʻi teie nō te tauturu i te piahi nō te oraraʻa ʻohipa, hau atu i te reira, rāveʻa atoʻa nō te haʻamaitaʻi atu ai i te ʻite o te mau piahi, ʻo tā Hivinau i ʻapo mai i te roaraʻa o tāna tau haʻapiʻiraʻa. Te vāhi tāʻu i haʻamaitaʻi, ʻoia hoʻi te ʻōreroraʻa i mua i te taʻata. Nā mua aʻe nei, mea mataʻu nōʻu e paraparau i mua i te taʻata, e te ōraʻa mai au i roto i teie piha, ʻua tupu te hiʻopoʻaraʻa, e ʻua notahia vau 20 i niʻa i te 20 o te taʻatoʻaraʻa o tāʻu mau hiʻopoʻaraʻa. J'ai eu 20 à tous mes entretiens. Nō te tau faʻaineineraʻa, tē faʻatūʻati nei teie mau piahi toru mahana i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, e piti mahana i te fare haʻapiʻiraʻa Te Tara o Maiʻo. ʻUa tītiʻa-atoʻa-hia mai te mau piahi nō te matahiti i mua nei, e fāriʻihia rātou i te 22 nō tiunu, nō te haʻamātauraʻa, hau te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i te ʻāvaʻe ʻātete. E mai tei faʻahitihia i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻa ara ʻoutou iho ā rā te mau fatu poti Marara e te poti ʻAuhopu, muri mai te ʻāvaʻe Tetepa, mai te peu ʻaita ʻoutou i tāmau i te poito faʻaara VMS i niʻa i tā ʻoutou mau faʻaroʻo, eʻita ʻoutou e fānaʻo faʻahou i te faʻaoreraʻa tute i niʻa i tā ʻoutou mōrī. E faʻaheporaʻa teie nō roto mai i te fenua nō te matahiti 2017 ra, e ʻo tā te piha ravaʻai i faʻaoti i te faʻaʻohipa roa i teie ia matahiti, mai te mea rā ē tē fāriʻi nei vetahi o te feiā tautai i taua faʻanahoraʻa ra, taupupū riʻi rā te feruriraʻa i mua i te mau utuʻa e riro i te topa mai i niʻa ia rātou mai te peu e tere ātea rātou nō te tautai. Tauhiti Tauniua Musan. Hōʻē teie o te mau hōhoʻa poito faʻaara piʻihia Vessel Monitoring System, e faʻaʻohipahia ra nō te hiʻopoʻa te rēni tereraʻa a te feiā tautai i niʻa i te moana. E hōroʻa ʻōna te vāhi, te hora, te mahana e te faito tere o te hōʻē poti. Nā Farāni mai te mātini hoʻohia e hōʻē ōna tētē piti, e tāpihoʻo ra teie mātini i Pōrīnetia nei. I te uāhu nō Hitiaʻa ʻo Romuald, te taʻata tātaʻi mātini nō te tāmata teie poito faʻaara i niʻa i te hōʻē poti alu. ʻAita nei 2G faʻahou, i reira ʻōna faʻaea ai. Teie nei rā, noa atu te poti haere roa nā rāpae mai te ʻōtiʻa, hoʻi nei mai ʻōna i roto te ʻōtiʻa, e faʻaʻite ʻōna mea nāhea te poti i te haereraʻa. ʻAore nehenehe e tātara, tātara anaʻe ʻoe iāna, e ʻāfaʻi ʻōna hōʻē tāpaʻo i te DRM, nō te parauraʻa ē, ʻua tātarahia na te parau feiā tautai i te mātini. E ʻere atoʻa teie mātini nō te piʻi i te mau rāveʻa faʻaoraraʻa taʻata ʻia fifi noa atu te taʻata tautai i tua. E rāveʻa rā teie i faʻaotihia i te matahiti 2017 ra e te faʻatereraʻa fenua, nō te hiʻopoʻa te faʻaʻohiparaʻa o te mōrī a te feiā tautai. I te uāhu nō ʻĀrue, rave rahi tei haʻamata i te ani, te tauturu i te piha rāvaʻai, nō te hoʻo mai i teie poito. E fāriʻi vau te ʻohipa, ʻua tāmau rātou terā pae poito i niʻa i tā mātou parau poti. Nō te haere hiʻopoʻa te ʻohipa a te mazout. Parce que mea rahi paʻi mau feiā e tē haere nei tāʻia. E tē haere noa ra rātou tītau te mazout, ʻaita e taʻa nō te aha. Mai te peu, ʻua fāriʻi teie, vetahi tē manaʻonaʻo noa ra, e ʻia faʻautuʻahia rātou, ʻia haere ātea i rāpae mai i te 15 maire, te ʻōtiʻa i faʻahepohia i te faito poti nō te tautai i te iʻa. ʻA tiaʻi noa atu ai te mau haʻapāpūraʻa a te piha rāvaʻai. ʻUa tūraʻi te faʻatereraʻa fenua te faʻaheporaʻa i te mau poti mārara e poti ʻauhopu, ʻia tāmau teie poito, nā mua aʻe i te hopeʻa ʻāvaʻe tetepa. ʻIa ʻore, e mutu tā rātou tāreta poti, eʻita rātou e fānaʻo faʻahou i te haʻamāmāraʻa tute i niʻa i te moni mōrī. E tē vai ra paʻi hōʻē parau e parau ra ē, tē vai ra hōʻē paʻi mana hau atu i te piha rāvaʻai. E nehenehe ʻōna e ani hōʻē mahana, ʻa nehenehe mātou, e nehenehe ānei mātou e hiʻo i te tereraʻa o terā poti. E ʻeiaha te taʻatoʻaraʻa, pēnei aʻe paʻi i te mau taime, tē manaʻo ra rātou ē, tē vai ra mau taʻata e rave ra terā ʻohipa e ice ānei, e paka ānei, ʻavaʻava taʻero ānei, nā roto mai i Paramutu, mai Tahiti atu haere Borama, mai Borama e haere mai i te pae. Tē piʻi nei te pupu pāruru rāvaʻai mau i te feiā tautai atoʻa, ʻia ʻāmui i teie mahana piti i muri nei i te hora 8:30, i te fare tahua Manatea i Papeʻete, nō te ʻaitaui e te piha rāvaʻai. Nūmerahia, 350 feiā tautai i Pōrīnetia nei. E nō te pūʻoiraʻa i niʻa i teie nei tumu parau, ʻua tītauhia te manaʻo o te piha rāvaʻai, ʻaita rā e hinaʻaro e pāhono i tā mātou mau uiraʻa. Hōmā, ʻiriti tātou i teie nei, tā tātou nei faʻanahoraʻa Toa Māʻona. E maitaʻi mātouhia, tē fāriʻi nei tātou i tō tātou nei ʻaito ʻo Papaʻi Veʻa, ʻo Juliano Tautu. Juliano, ʻia ora na. ʻIa ora na Jeanne, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō. Nō te ʻōmua i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, reva roa tātou i te fenua Farāni, nō te haruraʻa ʻaito nō te puhipuhi pēni, parauhia paintball, inaha te pupu a Phoenix, tei haru mai i te tiʻaraʻa piti. ʻOia mau e Jeanne, nā te hōhoʻa noa tāua e arataʻi, pupu teie, ʻo tei arataʻihia atu i te fenua Farāni e Ralph Tsing, noa atu e ʻaita hōʻē tahua nā rātou i te fenua nei, ʻia nehenehe rātou e faʻaineine i teie nei tūʻaro, terā rā i te fenua Farāni, ʻaita rātou i haʻaparuparu, ʻua hinaʻaro iho ā rātou e tiʻi i te tahi faito teitei i roto i teie tūʻaro, i te pae hopeʻa, nā rātou i haru mai i te tiʻaraʻa piti i roto i teie tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te fenua a Farāni. E mai te fenua Farāni, tere roa tātou i te fenua Pōtiti, nō te tūʻaro tuʻe pōpō i niʻa i te one e Juliano. ʻOia mau e Jeanne, hiʻo mai atoʻa tāua i teie hōhoʻa, e teie taureʻareʻa e tiʻa mai ra i mua ia tātou, ʻo Heirauariʻi Salem, e piʻi noa hia ʻo Bibiche, ʻoia te haʻuti i peʻe iho i tōna mau hoa i te reira, i roto i te pupu Biche Team 7, i nā pō nei ʻua faʻaʻite mai ʻo Bibiche i tōna ʻaravihi i teie tūʻaro, mātauhia ʻoia i roto i te pupu Tikitoa, e ono rahiraʻa tāpaʻo tāna i tītō i nā pō nei, e ʻo tei faʻataʻuma i teie pupu i niʻa i te ʻānaʻiraʻa vaʻu nō te tuhaʻa hopeʻa finale, e ʻoia atoʻa te ʻaito faʻahiahia roa aʻe nō te tītōraʻa i te tāpaʻo i roto i te pupu, i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, te pupu a Bibiche, e faʻaū atu ʻoia i te hōʻē pupu nō te fenua ʻĪteraʻera, ʻo tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie pupu. Faʻaʻite mai tātou i teie nei e Juliano te parau nō te horue i te fenua Marite i te tuhaʻa nō Salvador, nō te tataʻuraʻa horue ia. ʻOia mau, e Jeanne, tataʻuraʻa teie ʻo tē tāpapa roa hia atu e tō tātou ʻaito, te ʻaito nui teie nō te horue, ʻoia hoʻi ʻo Kauli Vast, i reira ʻua faʻaū atu ʻoia i te tahi ʻaito atoʻa ʻo Joao Chianca, E ʻaito teie nō te fenua Peretiria, terā rā, ʻua tāʻiri ʻo Kauli Vaast i teie ʻaito nō te fenua Peretiria, piti ʻare o tāna i faʻaheʻe, e tāna taiʻo ʻino 22,76, ʻua ō ʻoia i roto i te huaʻa, i roto i te tuhaʻa hau i te ʻāfa hopeʻa quart de finale, e riro ʻoia i te, e faʻaau atu i te ʻaito nō te heiva nui atoʻa nō te tūʻaro, ʻoia hoʻi ʻo Italo Ferreira, ʻua tupu teie tataʻuraʻa nā rāua i teie nei taharaʻa mahana nei, e tē haʻapāpūhia mai ra ʻua pau tō tātou ʻaito, ʻoia hoʻi ʻo Kauli Vaast. Tē horo tātou i te parau nō te mau tūʻaro tataʻuraʻa i te ara, nō te hoʻi mai i te fenua nei, e Juliano, ananahi e tupu ai te tataʻuraʻa hoe Vodafone Channel Race, i teie poʻipoʻi tē faitoraʻahia te mau vaʻa. Hiʻo mai tāua 110 rahiraʻa pupu i teie paʻi ia taime ʻo tei tāpeʻahia e te reva i te rēni faʻarevaraʻa e te reira ananahi, nō teie hoeraʻa rahi Vodafone Race, tē vai ra te hoeraʻa a te mau tāne, tē vai ra te hoeraʻa a te mau vahine, nā reira atoʻa hoʻi te mau taʻata e ʻātahi ra rātou ʻua rave i teie tūʻaro, ʻeiaha, ʻeita rā teie hoeraʻa e tupu mai tei mātauhia mai ʻAorai Tinihau haere atu i Moʻorea, ʻua tauihia te rēni faʻarevaraʻa, ʻAorai Tinihau haere atu i Tiʻarei e faʻahoʻi mai ʻAorai Tinihau, mai tā ʻoe haʻapāpū ra, i teie poʻipoʻi nei tē raveraʻahia te faitoraʻa o te mau vaʻa. Tumu parau rā tei haʻapaʻohia mai Sam Teinaʻore, e te mau hoa tāvirihia mai e Désiré Teivao. Mai te hora 6 i teie poʻipoʻi nei, ʻua faitohia te mau vaʻa o te mau pupu e tataʻu ananahi, mai Tinihau mai, hōʻē tiʻa atu i Tiʻarei, hoʻi faʻahou mai i Tinihau mā te faʻaʻohuraʻa i te uahu nō Papeʻete, ʻua fāriʻi te mau pupu i te mau tauiraʻa i te aveiʻa hoeraʻa, ʻia tiʻa e pāruru maitaʻi i te feiā hoe. E faʻatura noa i te mea faʻaarahia mai. E terā hoeraʻa, hoeraʻa, mea nā hea, mea, e ʻere tō, mea simple e parau nei ia, tō mea nā tātahi noa haere, e hoʻi mai terā riʻi te hoeraʻa ananahi ia. ʻA tahi rā mātou hoe teie, nā hea parau, teie aveiʻa haere Hiti, haere Tiʻarei hoʻi mai. Teie nei mea ʻāpī nā mātou, ʻaita, e ʻoaʻoa mātou teie faʻanahoraʻa, e ʻāpeʻe noa mātou te faʻanahoraʻa ia Vodafone. Rave rahi mau pupu i tāpaʻohia nō teie hoeraʻa, tē vai nei nā Rarotoʻa roa mai, nō te fenua Vaihī, nō te fenua Farāni, e nō tō tātou mau motu atoʻa, ʻaita atu fā tō rātou ʻia hoʻonahia i tō rātou tere i Tahiti nei. Mea ātea tō mātou haere mai, nā hea parau nā te faufaʻa atoʻa, te reo paura, te reo mea, te faʻaineineraʻa, ʻaita, hinaʻaro mātou e faʻaea noa, e nehenehe mea ʻōhie, e nehenehe mea ʻōhie, paura te pupu, hinaʻaro haere i terā podium. 120 pupu i tāpaʻohia nō teie hoeraʻa, mai te faito teina tae atu i te mau mātuatua, tē tiʻaturi nei te tōmite rauti, e au te mau tauiuiraʻa i ravehia, e maitaʻi noa te hoeraʻa, e pāruru maitaʻi atoʻahia te feiā hoe, e te feiā ʻāpeʻe. ʻAita atu ia e poro i te faʻaitoitoraʻa i teie nei mau pupu hoe vaʻa nō ananahi. Te tahi atoʻa tumu parau e Juliano, nō te tupu maitaʻiraʻa o te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā i ō tātou nei, hōʻē faʻaauraʻa ʻo tei tuʻurimahia e te ʻoire nō te Vai Uta. ʻOia, e faʻaauraʻa teie i tuʻurimahia i teie poʻipoʻi nei, mai tā tāua i te mea ra e te hōhoʻa i roto pū i te pūrahi nō te heiva nui nō te tūʻaro, e tae noa atu i te ʻoire nō te Vai Uta e te tōmite taurua, inaha te fā, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira nō te Vai Uta i teie heiva tūʻaro nui e piri mai ra ia tātou, inaha nā rātou e faʻanaho mai i te parau nō te hōrue, te huiraʻa pōpō, te teʻa, e te amoraʻa tāpau, mai te haʻapāpūhia mai e Louis Provost, ʻoia te peretiteni nō te COPF, uiuihia tōna manaʻo e Oriano Tefau. Mai tā te tāvana e parau, e fārerei māua ā toru matahiti i teie nei, te mea i roto te ʻāpaparaʻa, nō teie aniraʻa ʻia tupu te hautiraʻa i ō tātou nei, ʻaita i tāpaʻohia ʻo te Vai Uta i roto teie ʻāpaparaʻa, vāhi tūʻaroraʻa. E ʻua feruri au e nō te aha paʻi, nehenehe tātou haere i Raʻiātea, nehenehe tātou haere i Moʻorea, nō te aha, ʻaita, ʻua haere tātou i Hitiaʻa, e teie pae, e te hōʻē. E maitaʻi mātauhia, nā te tārena e faʻahope roa i teie nei faʻanahoraʻa Toa Māʻona nā tātou. ʻOia, ʻa hiʻo mai tā tātou tārena nō teie hopeʻa hepetoma, ananahi e tae noa atu ā Tāpati, tē vai ra teie nei tataʻuraʻa e tupu ia i niʻa i te tahua tūʻaro nō Boris Leontief i ʻArue, tataʻuraʻa Tahiti Open Oteania teie nō te tāputo Tāpōnē. Ananahi atoʻa, teie ia tataʻuraʻa tae noa atu paʻi, teie nei hoeraʻa vaʻa i Aorai Tinihau, te Vodafone Race, tē vai atoʻa ra teie tataʻuraʻa tūʻaro swimrun, e tupu atoʻa ananahi, te parau ia nō te tuʻeraʻa pōpō, e te reira haruraʻa tuhaʻa hopeʻa teie nō te ʻāuʻa nō Pōrīnetia, Tefana tē faʻaau atu ia Pīraʻe, e ʻo Tiare Tahiti tē faʻaau atu ia Mira, e tupu teie hautiraʻa i Pīraʻe. Terā ia e Jeanne, nā teie atoʻa parau e faʻahope tā tāua Toa Māʻona nō teie pō. Māuruuru maitaʻi Juliano nō te mau haʻapāpūraʻa. Haʻamāuruururaʻa taʻa ʻē atoʻa ia Oriano Tefau, Désiré Teivao e Hoanui atoʻa Hiva, tei faʻaineine mai teie nei mau tumu parau. Fārerei faʻahou ia tāua i te hopeʻa hepetoma i muri nei. Terā homa, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Vaimiti Erlo. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, e taʻa ʻē roa tātou, nā roto ia i te ʻori nō te taupiti anaʻe, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe, ʻia ora na.